Job 27. Job prononça un nouveau discours et dit: Par le Dieu vivant qui refuse de me rendre justice, et par le Tout-Puissant qui m'a aigri le cœur, aussi longtemps que je respirerai, et tant que le souffle reçu de Dieu sera dans mes narines, je jure que mes lèvres ne diront rien de faux, et que, jamais, ma langue ne dira de mensonge. Loin de moi la pensée de vous donner raison. Jusqu'à mon dernier souffle, non, je ne renoncerai pas à affirmer mon innocence. Je maintiens fermement que ma conduite est juste. Je ne faiblirai pas, car ma conscience ne me reproche pas ce qu'a été ma vie. Oh, que ce soit mon ennemi qui soit considéré comme étant le coupable, et que mon adversaire ait le sort des méchants. Que peut espérer l'homme impie quand il est retranché, quand Dieu lui prend la vie? Dieu entend-il son cri quand la détresse fond sur lui? Trouve-t-il du plaisir auprès du Tout-Puissant? Lui adressera-t-il sa prière en tout temps? Je vous enseignerai quelle est l'action de Dieu. Je ne cacherai pas ce qu'il en est du Tout-Puissant. Vous tous, vous l'avez observé. Alors pourquoi vous perdre dans des raisonnements absurdes? Voici la part que Dieu a réservée pour le méchant et le lot qu'un tyran reçoit du Tout-Puissant. Si ses fils sont nombreux, le glaive les attend, et ses petits-enfants souffriront de la faim. La peste engloutira tous ceux qui survivront, leurs veuves elles-mêmes ne les pleureront pas. S'il amasse l'argent comme de la poussière, et, comme de la glaise, entasse des habits, qu'il les entasse donc. Le juste s'en revêtira, les innocents auront son argent en partage. La maison qu'il bâtit vaut celle d'une teigne, c'est comme la cabane que se fait un guetteur. Il se couche avec ses richesses, c'est la dernière fois. Lorsqu'il ouvre les yeux, il ne retrouve rien. Les terreurs le submergent, comme une inondation au milieu de la nuit, un tourbillon l'enlève. Le vent d'Orient l'emporte et le fait disparaître, il l'arrache à son lieu. On lance contre lui des flèches sans pitié. Lui s'efforce de fuir cette main menaçante. On applaudit sa ruine. Du lieu qu'il habitait, on siffle contre lui.